banyak ribut komandan, habis tuh kerja spion saya komandan. Ini saya posisi di Cakung komandan. Lihat komandan, udah tahu ngepegang duit komandan, lihat. Nih lihat dia. Jangan songong jadi orang. Ini lihat nih kesini. Woi. Komandan, ini ada yang ngejak ribut komandan. Habis tuh kerja spion saya komandan. Ini saya posisi di Cakung komandan. Udah tahu ngepegang duit komandan, lihat. Lihat ini enggak kawin? Nih lihat dia.